Assam para gahori khan loi ja aha kuribole khulai dia homoi veterinary surgeon Dr. Elizabeth Yhome para koise Nagaland te gahori khan bahar para ania nimite state to income bishi harai di ase. Tai koise Naga manu to gahori mangso bishi khushi pai, kintu nijor pali kena kha to kafi nai. Doctor koise scientific tarika para piggery farming bishi kurile state te revenue bishi ania ekla nahoi kena employment bi dibo koise. Veterinary Science and AH Selesih Mizoram aro College of Veterinary Science Khanapara khan para piggery farming opor kotha kurishe. Hornbill TV laga ekta report sabo. Acha, to, as per 20th livestock census, that is the latest livestock census, mohan Nagaland state te to around 4 lakhs population ase hoishe, pig population na. Hoile bi 10 years ago saishe koile 5 lakhs nishina pig population ase. To mohan sai jaishe koile around 19% to reduce hoishe, komti hoishe na. To etu kile reduce hoishe na, kile komti hoishe koile to gahori la bimar, like CSF, African swine fever mohan koi thaki ase, African swine fever, classical swine fever, ena disease khan aha karne bi, nahoile disease alag na gahori la, etu karne bi population to komti hoishe. Aro mohan gahori palia manu khan bi mohan gahori palia to komti hui jaishe na, practice to komti hoishe, unorganized farming etu khan bi hui jaishe, etu karne bi hobo pare. Aro mohan sai jaile mohan pork production, mohan gahori mangso to sai jaile to mohan Nagaland to highest production to mohan sai jaishe koile in the year 2014-15 te ase, aro around 60.45 thousand metric tons enia produce kurishe. Hoile bi aro mohan 2018-19 saishe koile 15, just 15 na thousand metric tons produce kura ase. To mohan sai jaishe koile to mohan etia pork to mohan bishi consume kure. One of the highest pork na consumers ase Nagaland to. Hoile bi mohan la pork to aha to only 80% na bahar para he ani ase, aro 20% to mohan yate para he sustain kurina only 20% ase. To etu mohan la scenario ase. Acha, to for optimum production, sabse important to housing ase. Tala gahori para tak to gahori la farm khan to far away from manu khan thaka jaga para olop dur, ki nimite bimar khan hoile bi gahori manu para janwar lagi ja, janwar para manu lagi ja, ena bi thake. Etu para olop dur jaga te, ena kurina ventilation khan thik thak hobo lage, aro spacious bi hobo lage, bishi tight kina nohobo lage, aro tala flooring system to olop tan, so that cleaning khan bi bhal para paribo, ena hoina drainage system khan bi bhal para thakibo lage. Aro eni number two hoishe koile to moikhan etu selection of piglets bishi important ase, because etu piglet khan bimar thaka wala hoile bhal para jaga te adapt kuribo napara la, aro growth rate khan thik nathaka khan la anibo parile etu moikhan ulta loss hi hobo. Etu karne moikhan para tak manu khan etu vets khan ke nohoile bi jana khan ke hudi na best quality piglets to anibo lage, so that we'll get good meat, higher product, dangor joldi hobo, growth fast rate enia. Aro eni number three hoishe koile to feeding. To moikhan feeding to bishi wala to moikhan Naga manu khan to moikhan la kitchen waste khan hi khilai, aro bhal dana to nakhila hoi jai. To moi eni tala feeding to minerals khan, eni vitamins khan, eni olop balance moikhan nijor para hoile bi aro commercial la hoile bi balance kurina bhal para khilabo lage for better meat quality, taste aro growth karne bi. Aro last hoishe koile to taikhan la disease aro management to moikhan piglets khan bi, gahori khan bi manu nishina eni bacterial, viral disease, skin infection khan bishi hoi jai. To para tak taikhan ke vaccination kuri dibo lage aro deworm bi kuri dibo lage. Aro taikhan la farm house to time to time disinfect kurina, bhal para manu khan biosecurity rakhibo lage. Major challenges that we face in piggery farming is feed cost and labor cost that accounts to about 80%. Then second one is moikhan farm to kore hoile bi moikhan kiman ahi ase, kiman profit aru kiman jai ase, etu maintain nokori jai. Etu record keeping korile to, record keeping nokora karne etu ekta challenge ase. The third is moikhan gahori to pali ase hoile moikhan sapha narakhe aru moikhan biosecurity measures kurina ase de. Etu khan restrict entry of visitors to the farm and then at the entrance we should keep footpath. Etu khan nokori jai. Aru third is Vaccination and deworming at proper intervals, etu bi update nokuri jai. Etu major challenge ekta ase. And lastly, the major challenge is stocking density. Kiman jaga te kiman gahori palibole lage, etu bi moikhan follow nokore. Etu ekta challenge hoi jai. Thank you. Nagaland te farming system practice kore toh tinta type ase. Ekta hoile small scale system, number 2 hoile toh large scale system, aro third wala toh integrated system. Etu small scale system toh duita kisam ase. Ekta hoile scavenging system, aro second wala toh semi intensive system. Etu scavenging system toh sabse purana aro poila farming system ase. Aro etu toh gahori khan toh eni bahar te birabole diye, aro tahan eni khai la toh eni bisai na tahan khai loi. Aro number 2 koile toh semi intensive system. Etu toh moikhan backyard system bi koi. Aro etu toh moikhan every Naga household te dikhi jabo, tahan practice kore. Aro tai la ghor toh eni bamboo aro khuri para banai na eni kitchen waste khan khilai na pali thake. Aro number 2 koile toh large scale system. Etu toh duita type ase. Intensive system aro extensive system. Intensive system koile toh moikhan etu state farm etu khan te bishi practice kore. Aro etu start up kuribole apni capital aro financial investment tu lage. Hoile bi production tu bishi bhal ase. Aro apni khan large scale business ki ki kuribole ase koile etu system kurile bishi bhal ase. Aro extensive system etu koile toh moikhan bishi wala toh foreign countries te practice kore. Aro etu toh moikhan Nagaland te toh iman practice nakore. Aro etu gahori toh eni tahan bahar te birabole dina tahan eni khai la toh grass khan bisari na khai loi. Aro last koile toh integrated system. Etu toh sabse bhal aro love farming system ase. Etu system te toh tahan alag kisam kisam, like mass farming, hass farming, aro vegetable production khan bi tahan focus kore. Aro etu system kile mane farmers khan ke labh ase koile toh apni pig production te loss hoile bi mass aro hass production te para cover up kuribo pare. Aro vegetable production te bi aro tate bi make up kuribo pare. Aro moi Nagaland farmers khan ke encourage kore toh apni integrated farming practice kurile apni financially bi bishi stable hoi jabo aro production bi bishi hobo, etu hi jana di ase. Etu gahori farming promote kuribole karne banks khan bi help kore aro schemes khan kunba ase, it could be governmental nohole non-governmental aro etu kiba department etu khan bi help kore de. Aro moikhan start kuribole toh we have our very own Chief Minister's Microfinance Initiative kurina tahan toh loans khan bi de aro it's easy to get loans from them na aro like we get it at a low rate of interest. Aro moikhan Nagaland Empowerment of People through Economic Development kurina ase. National Livestock Mission bi ase aro moikhan la etu Rural Development Department aro Cooperation Department na aro moikhan we have NEDA, etu North East Initiative Development Agency, etu khan bi ase. Moikhan tate toh we can get loans aro training khan bi pai de. Training khan hoishe koile toh kuni lobo pare. It could be educated, unemployed, nohole bi educated khan bi hobo pare. Nohole kunba paid pale hoi jai, ama khan ghor te koi nathakina na, tahan sob bi lobo pare. Aro moikhan la Entrepreneurs Association aro etu Youth Net etu khan ase, etu khan bi training khan bi dikhi na ase. Aro moikhan la ICAR Jharnapani na aro etu Sassard Medziphema te Agri College toh tahan toh artificial insemination etu khan bi de. Moikhan tate jaile toh bhal breeds khan pabo aro like piglets, gahori bacha olop dangor khan, I mean good number etu khan bi pabo, if we go and do artificial insemination from there, tate para gahori bacha etu khan bi bhal khan bi pabo, etu khan bi ase. Ami gahori dana la kiba ekta common ase. Gahori dana tu kisim kisim pai. Ekta tu company feed, ekta tu compounded feed, aro ekta tu kitchen la dana. Moikhan tu mostly kitchen la dana para gahori ke khilai thake. Hoilebi problem tu sob nutrients khan napai. Etu karne moikhan aro kichaba company feed khan la bi depend kore. Kile koile tahan tu vitamin E ase aro selenium etu khan ase. Etu khan tu immunity boost kore. Aro gahori healthy hoise koile moikhan karne bi benefit ase pork consumption karne. Thank you. Bemar duita bishi common hoina ase, classical swine fever aro African swine fever. Ekta classical swine fever etu tu RNA virus para ulai, aro alag wala tu DNA virus para ulai na thake. Etu duita bemar tu ulaishe koile symptoms tu eki ase, moikhan ki dikhibo koishe koile tahan bukhar hoi jai, tahan bhat bi nakhai jai, aro tahan kunba time te tu pet bi jai jai, aro kunba tu tahan la pet khan te, kan khan te, aro theng khan te lal hoina thaki jai. Aro bacha bukhia khan tu bacha girai de. Etu bemar khan dikhi ase koile moikhan etu duita bemar ase koile janibo lage. Oh, etu duita bemar ke bi hoile, kitia kitia situation ke toh 100% muri ja bi dikhi jai. Etu puri treatment bi nai duita bemar ke bi. Hoile bi classical swine fever ke toh vaccine ase. Etu karne apni khan vaccine timely dile bhal ase. Etu duita bimar bi pani para la season te bishi thake. Etu karne pani para season shuru howa age te vaccine toh mari dile bhal. Aro etu bimar toh hoile manu khan ke toh nalage, duita bimar bi, nohoile bi mangso toh nakhabi koina moikhan advice kore. Kile koile toh etu mangso khan moikhan khala toh, mangso khan toh dana ke mix hoi jaise koile gahori khan ke spread hobole high chance thake. Etu karne etu toh nakhabi advice kore. Aro moi la colleagues para koa nisna symptoms khan dikhise koile toh moikhan ke veterinary department ke joldi khobor janai dibi. Khobor janaise koile moikhan sample khan uthabo aro lab test kurina moikhan confirm kuribo paribo ki classical swine fever ase na African swine fever ase, confirm kuribole information dibi. Aro mori ja la gahori khan bi hoile mati bithor te chuna loi kurina dabai dibi. Eneka short term moi jun awareness spread kuri ja ase. Veterinary Assistant Surgeon, Veterinary Hospital Kohima te kam kuri ase. Moikhan gahori la skin disease karne olop koi dibo. Gahori laga skin bimar hoise koile alag alag gahori thake. Bacterial, viral, fungal, parasitic infestation, aro kitiaba toh vitamins aro mineral deficiency karne bi hoi thake. Aro etu khan laga bithor te sobse commonly encounter kura toh parasitic infestation ase. Etu toh Sarcoptes scabies koina chutu microscopic organism para bimar kore. Likewise, moikhan alag alag skin bimar dikhibo. Toh moikhan gahori laga history thik se sai loi kena, aro tai khan la signs and symptoms khan thik se examine kurina treatment loi thake. Moi etia gahori laga skin disease ekta koi dibo. Etu bimar naam tu swine erysipelas eneka mati. Etu bimar lagise koile tai laga skin te pink color nahole bi purple color diamond shape nishina dikhi pai. Etu karne etu laga bimar tu diamond skin disease eneka bi mati. Etu bimar kinka lagi jai koile tu gahori ekjun ekjun ke bi lagibo pare, nahole bi contaminated feed, feces, urine te bi etu bimar lagibo paribo. Etu bimar lagise koile tu gahori bishi bar tu etu bimar para mori jai. Aro etu bimar nalagibole karne kineka hobo lage koile tu gahori ke vaccine mari dibo lage, aro gahori laga ghor, tai laga gao sapha saphi rakhibo lage, aro biosecurity measures khan follow kuri kena thik thak rakhibo lage. Jodi eneka bimar dikhi paise koile veterinary hospital te gahori anibi, nahole bi veterinary doctors khan ke consult kurina bhal para treatment lobo lage. Nishina skin disease khan kineka prevent kuro koile toh moi olop koi dibo. Firstly, gahori la ghor toh bhal aro sapha rakhibole bishi important ase, ekta point ase koile. Tai la dana bi bhal dibole bishi important ase. Etu deficiency disease khan ke rukhabole, to prevent them. Aro ekta effective biosecurity measures khan follow kuribole bishi important ase etu bi. Aro lastly, regular veterinary checkups and vaccination bishi important ase. Lastly tu moi kobole mon tu, moikhan gahori pali kene bishi production aru profitability hobole mon hole tu ekta last ekta kotha kobole mon tu, moikhan bishi mon di kene gahori khan palibole lage in a more scientific or on a large scale, aru bhal dana aru good breed khan palibole lage. Aru kunba time te moikhan gahori pali kene achanak para moikhan la gahori bimar hoise, bhat nakhai ki ki hoise hoile tu phat veterinary health center khan nohole veterinary hospital khan te report kuribi, gahori tu kunba bimar hoi kena thaki ase, pare etu te etu treatment kuribole lagibo. Thank you, moi ase. Etu veterinary hospital veterinary surgeon koi ase, moi aji olop kotha kobole mon ase regarding pig production and profitability aru pig la bimar Nagaland te hua khan olop koi dibole mon ase. Etu moikhan Naga manu tu gahori mangso tu bishi khushi pai, hoile moikhan la production tu bishi komti ase. Aru etu nimite moikhan bahar state khan UP, Haryana, Punjab, Assam aru West Bengal etu khan para bishi ahi aru moikhan la economy tu bishi loss hoi jai. Etu nimite moikhan gahori bishi pali kene moikhan employment generation create kuribole nimite aru gahori mangso tu self sufficient hobole nimite aru moikhan la state economy tu increase kuribole nimite moikhan gahori tu large scale scientific method para bishi palibole time hoise.